Michoacán, México. Michoacán, México. Territorio donde nacen los hombres de talento y gallardía. Donde corre por las venas la sangre purépecha. Año 1991. Nace en lo profundo de la ribera del lago de Pátzcuaro, en un pueblito lleno de tradición y cultura, Cencenguaro, Michoacán. El sonido que viene a revolucionar la música mezclada en vivo. Ahora llega para ti, radicando en el Valle de San Fernando, California, conquistando cada vez más audiencia y convirtiéndose en uno de los sonidos más importantes de la actualidad. Sonido Ríos de Michoacán. Nuestra meta es que este día sea inolvidable, mezclando la música que te pone a bailar. Contamos con miles de canciones en nuestra biblioteca musical, siempre buscando lo indicado para que te